Hola, quiero mostrarte la nevera de una persona que gana sueldo mínimo aquí en Venezuela. No tengo absolutamente nada que darle a mis hijos. No tengo ni pollo, ni carne, ni pescado, absolutamente nada. Lo que tengo son estos dos huevitos que son los que tengo que sancochar. ¿Cómo es posible que ya hoy, siendo quincena pues, me quedé limpia? El dinero no me alcanza. Y así como no me alcanza a mí, no le alcanza a nadie. Imagínate nosotros que tenemos un sueldo mínimo y una sola persona del hogar que trabaja. Esto es terrible, esto es triste. Yo no sé en qué vamos a parar. Venezuela, despierta.